isina. Dung i maradia do ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiaanna i jala diparbadia i. Patik palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i. Tatap ma hami marhite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Munsat pe angka dolok, jala humuntal angka robean. Alai anggo parasi ni rohangku, na so tupamunsat sian Ho, jala pada ni hadameonku, na so tupahumordit, ninna Jahowa siasi ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tangiangkon hamu ma hata ni Debata turpuk epistel di Minggu taon baru on, tarsurat di Jakobus bindu 4 ayat 13 ro di ayat 17. E hamu, didok hamu do, sadari on manang marsogot laho ma hami tu huta adu i, asa disi hami sataon martigatiga jala mangomo-omo. Singkat ni i ma nian dohononmuna, molo na lomo roha ni Tuhan i, mangolu ma hami, jala bahenonnami ma on dohot an. Antong, na umboto mambahen na denggan gabe ndang diulahon, na mardosa ma ibana disi. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. ma hita tindanghon di donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumao na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpalja do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hansa ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma ende pujipujian sian koor ina ni hurianta. mandok hata selamat tahun baru, pinasahat ma na mewakili ruas tu Amang H. Situmorang, S.H., M.H. Yang terhormat Amang Pendeta Panggabean, yang terhormat Amang Pendeta Panjaitan, yang terhormat Amang Pendeta Hutasoit, yang kami hormati seluruh parhalado HKBP Yogyakarta, yang kami hormati Manenkor HKBP Yogyakarta, Kor Ina, Kor Naposobulung, dan lain sebagainya. Yang kami banggakan seluruh anak-anak kami yang ada di ruas HKBP Yogyakarta maupun mahasiswa yang datang ke Yogyakarta ini. Dan yang kami sayangi, anak-anak dan cucu-cucu kami di bawah naungan HKBP Yogyakarta. Shalom. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru. Wajar kita mengucap syukur kepada Tuhan Yang Kuasa atas kasih dan berkat-Nya yang tiada berkesudahan, yang berlimpah-limpah di dalam kehidupan kita selama setahun penuh, selama 365 hari. Banyak hal yang kita lewati, suka maupun duka, ataupun ujian, ataupun cobaan. Namun karena kita tetap bersandar kepada Tuhan Yang Kuasa, Yesus Kristus, sehingga kita dapat bertemu dan melewati, berkumpul kembali, dan mengawali hari-hari kita di awal tahun 2024. Sebagai umat Kristiani, pantas kita untuk mengucap syukur di negara kita ini, walaupun begitu banyak hal, tantangan, dan cobaan, apalagi menghadapi bulan Februari. Mari kita pergunakan hak pilih kita masing-masing dan kita menjaga sikap dan tingkah laku kita agar kita selalu terlindung dalam kasih-Nya tanpa ada gangguan dari sisi kanan maupun sisi kiri atau dari sekeliling kita. Untuk itu, selaku utusan ruas, mari kita bersama-sama mengambil sikap bersatu padu dalam hal melaksanakan tugas kita masing-masing sebagai jemaat maupun sebagai parhalado, khususnya kita jemaat, untuk mendukung program-program dari HKBP Yogyakarta. Kita tahu banyak hal yang akan dilaksanakan melalui pembangunan. Untuk itu, mari kita saling mendukung dari yang kecil sampai yang terbesar, ataupun melalui moral atau semangat, sehingga kita bersatu dan bersukacita di dalam menghadapi segala aktivitas yang diadakan oleh Parhalado HKBP Yogyakarta. Atas kesempatan ini, semoga kita selalu bersandar kepada-Nya dan Tuhan memberkati kita sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Na mewakili parhalado, pinasahat ma tu Amang Pandita A.B. Panjaitan, M.Div. Horas ma di hita. Horas. Di hamu amanami, inanami, ruas, songon i nang parhalado, songon i nang hormati hami Amang Pandita Resort, Amang Pandita Panggabean dohot inang, songon i nang Amang Pandita Hutasoit dohot inang, songon i ma nang Molo pe tung ahu nuaeng mewakili parhalado ate, sian hita dongan parhalado angka sintua, ba naung sada ma rohanta mandok selamat tahun baru di bagasan tingki on. Mauliate ma di Tuhanta amang inang, di bagasan sadari on boi hita dipaloas Debata laho mangalangkahon manopot taon 2024. Sian hami amang inang, sian parhalado ni hurianta HKBP Yogyakarta, huhilala hami do ndang singkop angka pangkobasionnami. Ndang tuk sipata gogonami, tingkinami, laho mandungdung, laho mangadu angka na di rohamuna, angka ruas ni huria. Alai mauliate ma di Tuhan i, molo dipalambas Tuhan i pe pasupasuna dohot holong ni rohana i laho mamongoti taon parasian on di bagasan tingki on. Songon i ma nang pangkirimonnami, pangidoannami, lam dipalambas Tuhanta ma hamuna angka ruas, ama, ina, sekolah minggu, remaja, naposo, songon i nang angka natuatuanami lansia. Sai anggiat ma tangiangmuna tu hami angka parhalado, lam boi dumasip, lam boi dumenggan pangkobasion di tongatonga ni hurianta di 2024. Pos do rohanami amang inang, godang na naeng taeahi, godang na naeng tahobasi, godang na naeng siulahononta. Ndang tuk gogonami amang inang, ndang tuk langkanami laho patupahon i sude, molo so dohot hamu laho mangurupi hami, laho pasauthon i. Alani do di hamu amang inang ruas ni huria, anggiat tu angka tingki na naeng ro, lam sisada tangiang hita, sisada pangidoan ma tu Tuhan i, asa tangkas pandonganion dohot panolopion ni Tuhan i, boi lam uli parsaoranta, pangkobasionnami di tongatonga ni taon 2024 on. Alani i salinari di hamu amang inang ruas ni huria HKBP Yogyakarta on, dohononnami do, salpu ma angka taon na buruk i ate. Dapotta ma taon na imbaru, songon i ma nang salpuhon hamu ma di angka na hurang lobi, di angka pangkataionnami, di angka na hurang pangalangkaonnami dohot pangkobasionnami on di angka tingki na salpu i, sai taeahi ma angka na uli, angka na denggan. I ma hatanami tu ruas ni hurianta HKBP Yogyakarta, songon i ma nang di hamu amang inang angka na ro ate. Tongon nuaeng ro hita mangibati luat Yogyakarta on, dohononnami do sian parhalado hurianta, molo tung songon on pe mohop-mohop hita ate. Mungkin ra di gerejanta nga godang angka fasilitas. Alai unang gabe jora hamu ate amang inang. Boha do? Unang jora hamu, ala unik do gareja on. On do ra na niadu, on do ra na tahasiholi ate. Molo pe ro hita tu Jogja on, tung tadu do marminggu di tonga-tonga ni hurianta HKBP Jogja on. Las rohanami di tonga-tonga ni parsaoranta, mamungka di tanggal 24 huida hami do, sahat tu sadari on. Tangiangnami, sadihari pe hamu amang inang mulak mandapothon angka ingananta, parkarejoanta, sai diiring-iring Tuhanta ma langkamuna. Boi musengan di taon 2024 on, di ujung taon annon, boi hita marsaor di tonga-tonga ni hurianta. Molo pe tung hurang nyaman amang inang salinari, pos do rohanami, tangiangkon hamu ma, asa boi tung singkop taon on, boi musengan martamba angka na uli na denggan sipangkeon ni hurianta laho pasangaphon Tuhan i. Salinari, molo adong pe na hurang lobi, mungkin sian pamerengannami, pangalangkanami, hurang tarduha-duha hami, alai sipata memang olo do, pokokna mardalan iba nang pola pinangkulingan hamu, ba Minta maaf hami di angka na hurang lobi di bagasan tingki on. Sai Tuhanta ma na mandongani hita, sai Tuhanta ma na patongonhon angka na uli na denggan, pasupasuna i tu angka tingki naeng ro. Asa marolopolop tondinta, marlas ni roha hita laho mandapothon manang mandalani taon 2024 on. Selamat tahun baru ma di hita, amang inang. Tuhanta ma na mandongani hita. Martangiang hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, mauliate ma rohanami di Ho. Tung tangkas do dipalambas Ho roham ale Tuhan. Nang pe huilala hami do gok hahurangannami maradophon dongannami jolma, maradophon portibi on, lumobi maradophon Ho Tuhan. Alai di ombas sadari on dilangkahon hami taon na imbaru na pinasahatmu tu hami. Ndada ala ni pangalaho dohot uli lagunami ale Tuhan di adopanmu. Alai holong ni roham, ndang dipaingotingot Ho Tuhan angka pangalaosionnami. Ndang dipaingotingot Ho Tuhan angka dosanami maradophon angka dongannami, maradophon Ho. Tuhan, gohi hami di bagasan Tondim Tondi Porbadia i, asa lam ture langkanami, pangalaho pambahenannami. Asa lam uli Tuhan di angka pangkobasionnami angka parhaladom. Huboto hami do ale Tuhan, ulaula na matolpang do hami. Ndang singkop pangkobasionnami, sipata ndang tardungdung hami, ndang taradu hami angka na ringkot. Alai sudena ale Tuhan, paloas ma hami pasingkophon i. Paloas ma tu hami gogo dohot asi ni roham, asa marhite holong ni roham i Tuhan, boi lam doras langkanami, lam tau hami Tuhan laho manghobasi Ho marhite huriam, marhite angka panghobasion nang hami angka parhaladom ale Tuhan. Lam patau hami, pargogoi hami Tuhan. Pasupasu sude parhalado ni huriam na adong di HKBP Yogyakarta on, asa boi diusehon hami roha, pingkiran, tingkinami. I do ale Tuhan panjouonmu tu hami, asa nunga ditodo Ho, dipillit Ho, dipasupasu hami gabe parhaladom. Patau hami Tuhan. Huboto hami do ale Tuhan, ndang tardungdung hami, ndang huboto hami dope aha na naeng adopannami di bagasan taon 2024 on. Pasahat hami ma. Ondingi hami Tuhan di bagasan asi ni roham. Molo pe adong angka na maol, angka parungkilon, angka las ni roha, lam patuduhononnami ma, lam patandaonnami ma haporseaonnami di angka na masa parungkilon dohot angka arsak ni roha i. Molo dilehon Ho di hami mandai pasupasum las ni roha, lam hupatangkas hami ma pamujionnami, lam hupatuduhon hami ma hasatiaonnami, lam pasupasu hami Tuhan gabe pasupasu di tongatonga ni portibi on dohot di angka keluarga maradophon angka ianakhonnami pe. Tuhan Jahowa Debata Amanami, pos do rohanami di bagasan ombas on. 364 ari nai dalanannami taon 2024 on. Ndang adong langka na ture molo so Ho mandongani. Manogunogu hami, Ho ma na gabe parmahan di hami. Ondihon hami Tuhan, asa sonang hami jala marlas ni roha angka rumah tangganami pe, angka ianakhonnami, parkarejoannami Tuhan. Pasupasu ma asa gok dame sonang ni roha diula hami angka ulaonnami di tongatonga ni keluarganami, angka ianakhonnami pe ale Tuhan, padao sian angka parsaoran na hurang denggan. Padao sian nasida na hurang tama, na so dihalomohon hami, lumobi na so dihalomohon ni roham ale Tuhan. Godang angka tantangan, cobaan na huida hami, na hau paberengbereng hami ale Tuhan di angka media sosial dohot di angka parsaoran nasida. Di dia pe nasida ale Tuhan marsikola, na kuliah, pangke ma nasida ale Tuhan gabe patuduhon harajaonmu di ngolu nasida. Songon i nang angka parkarejoan, angka na huparsinta hami Tuhan, na so saut dope di taon 2023 na salpu marhite huriam, marhite tangiangnami ganup marsadasada. Tuhan, tedek do i di adopanmu hupasahat hami. Ho ma na manontuhon tingki na uli tingki na denggan. Ho do na mandok ale Tuhan, martiti be do sudena angka ngolunami. Alani Tuhan, paloas ma hami mardalan pagomoshon tangiang dohot elekeleknami, asa tung tangkas Tuhan huhangoluhon hami Debatanami do Ho, Tuhannami do Ho Tuhan, na mangondihon hami, na manogunogu hami tu aek na tio i. Patuduhon ma ale Tuhan huasomi di ngolunami. Pasupasu ma huriam on dohot hami angka na humaliang pe ale Tuhan, gabe pasupasu huriam HKBP Yogyakarta on tu angka tingki na naeng ro. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, sudena tangiang sombanami on hupasahat hami ma tu Ho, mangasahon Jesus Kristus, Tuhan sihophop sipalua hami. Mauliate ma di Ho Tuhan, sesa dosanami. Amen. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta, angka amanami, inanami, andorang so tu barita na uli, dohononnami do marhite punguanta on, mauliate godang ma di hamu saluhutna. Angka amang inang, dohononku, molo palobihu mungkin sala au ate. Amang dan inang, semua kita yang hadir di sini terlalu sayang sama Tuhan. Amin. Bah, holong do rohamuna di Tuhanta i. Terlalu sayang sama Tuhan lewat gereja ini. Amin. Terlalu sayang. Mansai holong rohamuna di Tuhanta i marhite huria on. Ya. Jala laos songon holong ni rohamuna tu Tuhanta i ma. Ya. Holong ni rohamuna tongtong di sude angka panghobasion. Ya. Aut tarmora do, terharu ate. Ya. Kami sungguh merasakan itu. Dari minggu per minggu, dari hari ke hari, betapa seluruh umat Tuhan di sini sangat sayang pada Tuhan. Kelihatan dari semangatnya yang tidak pernah kendor. Bukan persoalan tempat, mau jauh, mau dekat, mau hujan, mau panas, Anda terlalu sayang sama Tuhan. Terlalu baik sama Tuhan. Tentu itu berdasar karena Tuhan sangat baik sama kalian. Amin. Tuhan sangat baik. Dan itulah harapan kita. Itulah doa kita. Di ibadah pagi semalam, di ibadah reguler, ada satu syair lagu, sepenggal syair lagu, Buku Ende. Tuhan, dengarkan doaku. Jangan undur roh-Mu daripadaku. Tuhan, dengarkan doaku. Jangan undur roh-Mu daripadaku. Jadi semangat itu, cintamu pada Tuhan itu, jangan pernah kendor. Amin. Jangan pernah kendor. Terima kasih untuk semuanya. Untuk kaum bapak, kaum ibu, ya, para parhalado, ya, anak-anak yang tidak kenal lelah. Kalau hanya kami, nggak sanggup kami, nggak mampu kami. Karena amang, karena inang, karena para mahasiswa, mahasiswi, ya. Bahkan para pengunjung, ya. Saya rasakan doa kalian tak pernah putus bagi jemaat ini. Saya rasakan, saya tahu dan saya sadari bahwa doa-doa kalian, sayang cinta kalian pada Tuhan, kalian curahkan, kalian tunjukkan, kalian nyatakan di sini. Karena itu terima kasih banyak, Amang. Terima kasih banyak, Inang. Terima kasih banyak anak-anak kami. Ya. Sekolah minggu memang harus berhenti 4 minggu karena guru-gurunya sedang pulang kampung. Nah, inilah. Kalau guru sekolah minggu nggak ada, kami nggak sanggup melayani. Ya, nggak sanggup kami. Ya. Karena itu terima kasih untuk guru-guru sekolah minggu, untuk pendamping remaja, ya, untuk naposo bulung, semualah, ya, yang nggak bisa kami sebutkan satu-satu. Kalian terlalu cinta pada Tuhan, ya. Terlalu sayang pada Tuhan lewat gereja yang kita cintai. Ya. Karena itu, kami menyadari atas kealpaan, kekurangan kami. Amang dan Inang, maafkan kami, ya. Kami kurang terhadap kalian, ya. Kami kurang menyambut kalian. Ibarat ini rumah, kami acap kali tidak menyapa kalian semua. Ya. Masa orang datang ke rumah kita nggak kita sapa? Kami mohon maaf untuk semua. Ya, kalau kami tidak menyapa kalian, tidak sempat berjumpa dengan kalian. Kalian udah jauh-jauh datang, ya. Ada yang dari kilometer 13, ada yang dari kilometer 18, ada yang dari Gunung Kidul, ada yang dari atas utara, sudah datang di rumah Tuhan, di rumah kami, di tempat kami. Kami nggak sempat menyapa kalian. Mohon maaf. amang dan inang, jangan pernah berhenti untuk menyayangi Tuhan. Menyayangi Tuhan lebih lagi dan lebih lagi lewat jemaat ini. Tuhan akan menyayangi kalian semua hari lepas hari dalam hidupmu. Amin. Ya, tepuk tangan untuk kita semua. Alai Ephorus do na marjamita sadari on, i do mambahen ate, ya, Ephorus do marjamita sadari on. Sai tapangido do nian, irekam ma ompung, ya, manang Zoom ma sude HKBP. Alai maol, maol do roha. Ala adong do na di daerah tertinggal ate angka amang inang. Jadi, molo tung ahu pe manjahahon jamita ni Ephorus on, anggap hamu ma adong Ephorus ate, amen. Wah, boi gabe Ephorus iba, siapa tahu kan. Alai maol do i, dao do i. Ai, boha ma, so sikola be iba kan. Ingkon na sikola do so boi Ephorus, amen. Nah, ini Pendeta Ucok Fernando Hutasoit. Semoga bisa, amen. Nah, dia sudah magister teologi, ya, di Makassar, ya. Nah, ambillah di sini, ya, doktoralnya, ya. Omong-omong pun kita nanti, ya. Oke, ya. Semoga bisa jadi S3, ya. Anggo hami, on nama rohangku, anak nama te, pas pinasikola. Ibu bapak, saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, firman Tuhan saya baca dalam bahasa Indonesia saja. Pengkhotbah pasal 3 ayat 1 sampai 15, demikian firman Tuhan. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Untuk segala sesuatu ada masanya. Untuk apa pun di bawah langit ada waktunya. Ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut yang ditanam, ada waktu untuk membunuh, ada waktu untuk menyembuhkan, ada waktu untuk merombak, ada waktu untuk membangun, ada waktu untuk menangis, ada waktu untuk tertawa, ada waktu untuk meratap, ada waktu untuk menari, ada waktu untuk membuang batu, ada waktu untuk mengumpulkan batu, ada waktu untuk memeluk, ada waktu untuk menahan diri dari memeluk, ada waktu untuk mencari, ada waktu untuk membiarkan rugi, ada waktu untuk menyimpan, ada waktu untuk membuang, ada waktu untuk merobek, ada waktu untuk menjahit, ada waktu untuk berdiam diri, ada waktu untuk berbicara, ada waktu untuk mengasihi, ada waktu untuk membenci, ada waktu untuk perang, ada waktu untuk damai. Apakah untung pekerja dari yang dikerjakannya dengan berjerih payah? Aku telah melihat pekerjaan yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia untuk melelahkan dirinya. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Bahkan Ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Aku tahu bahwa untuk mereka tak ada yang lebih baik daripada bersuka-suka dan menikmati kesenangan dalam hidup mereka, dan bahwa setiap orang dapat makan, minum, dan menikmati kesenangan dalam segala jerih payahnya. Itu juga adalah pemberian Allah. Aku tahu bahwa segala sesuatu yang dilakukan Allah akan tetap ada untuk selama-lamanya. Itu tak dapat ditambah dan tak dapat dikurangi. Allah berbuat demikian supaya manusia takut akan Dia. Yang sekarang ada, dulu sudah ada, dan yang akan ada, sudah lama ada, dan Allah mencari yang sudah lalu. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, khotbah tahun baru 1 Januari 2024 oleh Ephorus HKBP Pendeta Doktor Robinson Butarbutar dengan tema Ia Membuat Segala Sesuatu Indah Pada Waktunya. Sekali lagi, Ia Membuat Segala Sesuatu Indah Pada Waktunya. Saudara-saudara, kiranya kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian, seluruh parhalado dan jemaat HKBP di mana pun. Terpujilah Tuhan yang telah memampukan kita memasuki tahun yang baru ini, tahun 2024. Hari ini kita berkumpul sebagai satu gereja untuk memulai perjalanan kita dalam tahun yang penuh harapan ini. Kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan yang sangat baik, yang telah menyertai kita sepanjang tahun 2023 yang lalu. Ketika kita memandang kembali pada 1 Januari 2023, kita mengingat, masing-masing kita mengingat kesulitan yang dihadapi, bahkan semua kita, bahkan seluruh bangsa kita. Tantangan hidup dalam berbagai aspek, termasuk ekonomi, telah menjadi ujian bagi kita semua. Namun di tengah-tengah semua itu, kita bersyukur karena Tuhan sangat baik bagi kita, sangat baik bagi bangsa kita. Ia menyertai kita hingga hari ini. Saudara-saudara anggota tubuh Kristus yang terkasih di mana pun berada, tidak jarang umat percaya memperbincangkan hikmat. Tidak jarang umat percaya memperbincangkan tentang Allah melalui hikmat dan kebijaksanaan yang terkandung dalam kitab Pengkhotbah ini. Umat Tuhan, ini menjadi penting, terutama ketika kita mencari pemahaman tentang kapan dapat mencapai hal-hal yang indah, tentang kapan, di mana, dan saat mana kita dapat mencapai hal-hal yang indah dalam hidup kita. Saya tidak tahu, tapi saya yakin dan percaya sudah banyak yang indah yang kita dapatkan, yang kita rasakan, dan yang kita peroleh. Namun ibu bapa, saudara-saudara jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, dalam Pengkhotbah pasal 3 ini, khususnya ayat 1 sampai dengan ayat 10, menekankan pada gagasan bahwa segala sesuatu ada masanya. Ini menjadi penting bagi kita. Saudara-saudara umat yang dikasihi Tuhan, bahwa segala sesuatu ada masanya. Itu berarti kita memiliki keterbatasan. Itu berarti kita acap kali lelah. Itu berarti kita terbatas. Usaha-usaha apa pun, kerja-kerja apa pun, kekuatan-kekuatan apa pun, semua memiliki waktu dan batasnya. Saudara-saudara umat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Karena itu acap kali kita berkata, "Ya sudahlah. Lihat saja apa yang terjadi besok." Acap kali perkataan kita, acap kali ungkapan kita ada pada pernyataan yang seperti itu. Bapak Ibu, kita berkata itu akan berlalu. Benar bahwa itu akan berlalu. Tapi apakah kita mendapatkan yang indah? Apakah kita mendapatkan yang sangat menarik, yang sangat menyukakan kita dari semua kisah-kisah waktu-waktu yang silih berganti itu? Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ketika pengkhotbah melihat segala sesuatunya itu, dia tiba pada satu pernyataan, "Aku telah melihat pekerjaan yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia untuk melelahkan dirinya." Saya tidak tahu apakah saudara sudah lelah. Lelah mengikut Tuhan. Saya tidak tahu apakah saudara sudah capek. Saya tidak tahu bahwa bagaimana pergulatan jasmani dan rohani saudara. Mungkin saudara berkata, "Sekarang aku lelah. Yang indah belum pernah kutemui, kujumpai." Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, sebagai orang percaya kepada Tuhan, kita tidak boleh berhenti berusaha. Kita tidak boleh berhenti melakukan kerja-kerja kita. Walau seolah-olah acap kali kita melihat bahwa usaha kerja-kerja yang sudah cerdas, sudah keras, sudah kreatif, belum juga menemukan yang indah dalam hidup kita. Namun sebagai jemaat HKBP, sebagai umat yang bersekutu, kita mengakui dan mengakui ajaran HKBP yang bersumber pada firman Allah, tidak berhenti pada ayat 10, tapi berlanjut pada ayat 11 dan 15, dan juga surat-surat yang ditulis oleh Rasul Paulus yang kemudian dikembangkan oleh Martin Luther dalam dua hal penting. Pertama, kita meyakini bahwa hidup setiap orang yang telah dibaptis dalam nama Allah adalah berada dalam tangan-Nya. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kita sudah dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Itu berarti kita meyakini bahwa hidup kita ada dalam tangan Allah. Amin. Hidup kita ada dalam tangan-Nya. Allah adalah gembala kita. Ia menemani kita sepanjang hidup kita di semua waktu yang berubah-ubah. Apa pun tantangan yang kita hadapi, Allah memberi kita kekuatan. Amang dan Inang, mungkin satu pertanyaan. Bisakah kita melewati masa demi masa? Mampukah kita melewati setiap waktu, masa dengan segala apa yang ada di dalamnya? Kita harus berkata, kita harus bisa. Karena kita ada dalam tangan Tuhan. Hari ini mungkin kita menangis, kita mampu melewati tangisan itu. Besok kita akan tertawa, kita akan tetap rendah hati ketika kita tertawa. Mungkin kita sedang berduka, mungkin kita sedang merasakan, merasa tercabik. Tapi amang dan inang, umat Tuhan, Allah adalah gembala kita. Ia akan menemani kita ketika seperti apa yang dikatakan oleh pengkhotbah. Apa pun tantangan yang kita hadapi, Allah memberi kita kekuatan. Kita kuat ketika dalam lembah, kita kuat ketika dalam perbukitan, kita kuat dalam tawa, kita kuat dalam tangis. Tidak ada satu pun di antara kita yang terlepas dari pemeliharaan Allah. Yang kedua, kita meyakini bahwa Allah memanggil, memampukan, dan memberdayakan kita. Bagi setiap orang yang mempertuhankan Allah Tritunggal, saya dan saudara adalah hamba-Nya Tuhan. Hamba untuk melakukan kebaikan dalam hidup kita, terutama terhadap sesama manusia dan seluruh ciptaan. Ini didasarkan pada kasih kita kepada sesama manusia dan seluruh penciptaan Allah yang bersumber pada kasih Allah pada kita. Berdasarkan pemahaman ini, saudara-saudara umat yang bersekutu di awal tahun ini, sangat penting bagi kita untuk mewujudkan yang indah. Tadi firman Tuhan sudah mengatakan, Allah menjadikan segala sesuatu indah pada waktunya. Tapi tidak hanya Allah yang akan merajut keindahan itu bagi kita. Oleh firman ini, karena Allah memampukan kita, Allah memanggil kita, Allah memberdayakan kita, kita yang mempertuhankan-Nya, maka kita juga sedang berusaha, sedang mengupayakan, sedang bekerja, dan sedang terus berusaha untuk menghadirkan yang indah dalam hidup kita. Hadirkan yang indah dalam hidup keluargamu. Amin. Hadirkan yang indah di tengah pekerjaanmu. Hadirkan yang indah di tengah perkuliahan kampus, di mana persekutuanmu ada. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kita akan terus menaruh harapan pada Allah dalam menghadapi segala situasi. Kita tidak boleh pasif. Kita tidak boleh hanya menerima bahaya tanpa berusaha untuk mengatasi dan mencegahnya. Kita tidak boleh pasif. Kita tidak boleh hanya menerima bahaya tanpa berusaha untuk mengatasi atau untuk mencegahnya. Supaya apa? Supaya yang indah bisa hadir dalam hidup kita. Allah siap mendukung dan membimbing kita ketika kita mengalami kesulitan dan kelemahan. Oleh karena itu, kita harus melakukan yang terbaik yang bisa kita lakukan, baik secara individu maupun secara bersama-sama. Saya tidak tahu, ya, ini pertanyaan pribadi saya, bukan pertanyaan Ephorus. Ya. Sudah indahkah saudara rasakan di HKBP Yogyakarta ini? Wah, berarti belum indah ya. Wah. Ayo kita upayakan lagi. Amin. Ayo kita perjuangkan bersama lagi. Ya. Ayo kita kerja bersama lagi. Ya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, inilah alasan mengapa HKBP telah menekankan kepada kita sejak kecil pentingnya bekerja dan melayani dalam berbagai bidang kehidupan, didasarkan pada pondasi kuat dan firman Allah. Rasul Paulus bahkan mengajarkan bahwa orang yang hidup harus bekerja, sekalipun masa situasi terus berganti-ganti. Kita tidak boleh kalah oleh karena situasi. Karena firman Allah telah berkata bahwa orang yang hidup harus bekerja, bukan karena tidak hujan, bukan karena hujan, bukan karena enak di kantornya, bukan karena tidak enak di kantornya, bukan karena enak usahanya, Bukan karena tidak enak usahanya, tapi kita harus hidup, hidup untuk bekerja. Oleh karena itu, ibadah kita kepada Allah pada tanggal 1 Januari 2024 ini harus menolak pandangan yang memisahkan antara ayat 1 sampai 10 dan ayat 11 sampai 15. Pesan dari khotbah ini mencakup seluruh ayat 1 hingga 15. Untuk menggarisbawahi bahwa kitab Pengkhotbah tidak dimaksudkan untuk mengatakan bahwa hidup manusia sia-sia. Bah, so marguna hape nilunjang, jangan. Ya, berfaedah semua. Tinggal bagaimana kita mengambil manfaat yang besar dari seluruh kerja-kerja kita. Tinggal bagaimana kita meraup manfaat. Kalau firman ini berkata tadi, sebetulnya tidak ada yang lebih baik daripada mereka bisa menikmati makan dan minum, bersukacita, bergembira. Bapak Ibu, banyak sekali yang akan buat kita untuk berdukacita. Tapi jangan sampai kehilangan sukacita. Ya. Makan itu bisa enak walau dengan daun ubi. Makan itu bisa enak walau dengan makanan yang hebat-hebat. Tapi makan bisa tidak enak walau dengan makanan yang sangat luar biasa hebat, karena tidak ada sukacita di dalamnya. Ibu, Bapak, Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ketika seseorang masih hidup, ketika kita masih hidup, sangat penting bagi kita untuk hidup, menikmati hidup dengan hidup penuh hikmat. Jadi, menikmati hidup dengan berhikmat. Tidak hanya dalam pekerjaan mereka, tapi juga dalam setiap aspek kehidupan mereka. Bekerjalah dengan baik, walau di tempat kerjamu banyak kesulitan. Walau di tempat berusahamu banyak sekali tantangan. Walau di tempat kuliahmu banyak sekali ujian. Walau di tempat tinggalmu ada banyak tantangan. Bahkan walau di tempatmu beribadah, ada banyak hal-hal yang bisa menggeser semangatmu. Kita semua harus memiliki kehidupan yang bermakna, penuh arti, tanggap terhadap situasi kehidupan, dan lincah dalam meresponnya. Semua bermuara agar kita beroleh yang indah dalam hidup kita. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, oleh karena itu, dalam memasuki tahun 2024 yang digembalakan oleh Allah sebagai gembala yang baik bagi kita, maka penting bagi kita, pertama, Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Itulah tema awal tahun ini. Dan yang dilakukan Allah akan tetap ada untuk selamanya. Apa yang dimaksud dengan ini? Ini merujuk pada pesan yang terdapat dalam ayat 1 hingga 10, yaitu bahwa segala yang terjadi dalam kehidupan kita, baik yang indah maupun yang tidak indah, dapat diubah oleh Allah menjadi sesuatu yang indah pada waktunya. Khususnya bagi kita yang adalah ciptaan dan umat-Nya yang dicintai-Nya. Bahkan Allah telah mengorbankan Anak-Nya yang tunggal untuk menyelamatkan kita manusia dan seluruh ciptaan-Nya. Ini adalah pemahaman yang mendalam bagi kita dan seluruh ciptaan yang benar-benar mengenal dan menyembah Allah. Hal-hal yang mungkin terlihat tidak indah atau sulit dalam kehidupan kita dapat diubah oleh Allah menjadi sesuatu yang indah pada waktunya. Sekali lagi, hal-hal yang mungkin terlihat tidak indah, sulit dalam kehidupan kita dapat diubah oleh Allah menjadi sesuatu yang indah pada waktunya. Ini harus kita yakini, ini harus kita imani. Keindahan itu bisa mengubah hidup kita, baik sebagai individu, keluarga, gereja, bangsa, umat manusia, seluruh dunia, maupun bagi seluruh ciptaan-Nya. Karena itu sangat penting bagi kita untuk tidak pernah kehilangan harapan ketika menghadapi yang sulit sekalipun. Meskipun kita mungkin mengalami hal yang sulit dalam hidup kita atau menghadapi situasi yang sulit untuk dipahami, ingat bahwa yang sulit sekalipun Allah bisa buat indah pada waktunya. Yang kedua, dengan demikian dalam menjalani segala pekerjaan kita diingatkan untuk tidak hanya mengejar apa yang kita inginkan, tetapi untuk mencapai hidup yang bermanfaat dan bermakna. Hidup yang bermanfaat adalah hidup yang menjadi sumber kekuatan tak ternilai, diisi dengan sukacita dan kesenangan. Jadi, molo boi marsonang-sonang, boasa holan marsusah-susah ate. Ya. Firman Tuhan katakan, Ibu Bapa, Hidup yang bermanfaat adalah hidup yang menjadi sumber kekuatan tak ternilai, diisi dengan sukacita dan kesenangan. Hanya saja kesenangannya jangan kesenangan yang salah, itu saja. Kenapa rupanya kalau golek-golek satu harian, ada yang salah? Karena itu menyenangkan dirinya. Tapi kalau karena dia tidur satu harian, piring nggak dicuci, rumah nggak dibersihkan, ya itu nggak boleh dong. Ya. Jangan sampai kehilangan sukacita dan kesenangan. Belakangan ini banyak hal yang membuat hati kita gelisah. Bukan hanya karena peristiwa dalam hidup kita, tetapi juga karena berita dan informasi yang kita dengar melalui radio, televisi, digitalisasi, ponsel, dan berbagai platform sosial seperti Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, dan sebagainya. Terlalu sering penggunaan berlebihan dari platform ini bisa membuat kita merasa jauh dari kehidupan yang penuh sukacita. Oleh karena itu, kita harus waspada. Hindari hal-hal yang membuatmu tidak bahagia. Tapi upayakan terus hal-hal yang membuatmu bahagia. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, sukacitalah kiranya memenuhi hati kita, sehingga itu menjadi dasar bagi kita untuk melangkah ke depan, melakukan hal-hal yang indah, mulai dari masa kanak-kanak hingga saat kita menjadi lansia, bahkan hingga akhir hayat hidup kita. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kami sebagai pimpinan HKBP dan sebagai hamba-hamba Tuhan bersyukur untuk apa yang telah Tuhan nyatakan lewat HKBP sepanjang periode ini, yang mungkin saja tidak harus kami sebutkan satu per satu di sini. Sebagai Ephorus, saya sangat bersyukur dan saya mengajak saudara-saudara semua untuk turut bersyukur. Kita bersyukur seperti Ompu itu bersyukur pada hari ini di seluruh persekutuan HKBP, terutama karena hal-hal yang mungkin tidak disebutkan panjang lebar di sini. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, dengan berbagai capaian secara hatopan di tengah-tengah HKBP, kami berterima kasih kepada semua jemaat Tuhan, mulai dari anak-anak sampai orang tua, para lansia. Semua jemaat HKBP di mana pun berada, kami bersukacita. Kami merasakan topangan dari saudara-saudara. Kami merasakan bagaimana tangan saudara terulur untuk pada akhirnya benar-benar HKBP semakin maju dan semakin besar seperti apa yang kita katakan selama ini. Oleh karena itu, saudara-saudara, mari kita merenungkan, mengakui dan beriman sambil bersyukur dan berbahagia dan percaya bahwa Allah juga dapat mengubah hal-hal yang tidak indah dalam dunia ini, dalam kehidupan kita menjadi yang indah. Mari kita berupaya untuk melakukan hal-hal yang indah dalam kehidupan di tahun 2024 ini. Isi hatimu dengan penuh sukacita. Isi hatimu dengan penuh kebahagiaan. Ketika kita mencapai hal-hal yang indah melalui pekerjaan yang baik dan benar pada tahun 2024 yang akan datang ini, mari kita hidup dalam sukacita. Karena itulah yang akan memberikan kita kekuatan untuk menghadapi tantangan yang bisa saja berubah dari masa ke masa. Allah akan menjadikannya indah pada waktunya. Biarlah sukacita tercermin melalui wajah kita, melalui pikiran kita, melalui perkataan kita, melalui tindakan kita, dan dalam persekutuan kita. Ingatlah, Allah senantiasa menyertai dan mau menjadikan segala sesuatunya indah dalam hidup kita. Amin. Selamat tahun baru bagi kita semua. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan Ephorus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butarbutar. Amin. Kita berdoa. Ya Allah, Tuhan yang Maha Kuasa, firman-Mu telah diperdengarkan bagi kami di ibadah awal tahun ini. Engkau sangat mengasihi kami, maka kami pun harus sangat mengasihi-Mu. Engkau sangat sayang pada kami, maka kami pun harus sayang pada-Mu, Tuhan. Kami tahu segala masa boleh terjadi dalam perjalanan hidup orang percaya. Segala sesuatu punya waktu, punya batas. Ya Tuhan, jika Allah mengizinkan kami melewati setiap masa, setiap situasi, setiap keadaan, Tuhan, kami mohon pada-Mu dan kami meyakininya, Engkau akan menjadikannya indah Bagi kami sesuai dengan waktunya Tuhan. Ya Tuhan, bantu kami juga untuk mengusahakan, mengupayakan, berjerih, berlelah untuk yang indah yang seturut dengan kehendak-Mu dalam hidup kami. Peliharalah kami, Tuhan, menjalani tahun 2024 ini. Tuhan, pekerjaan-Mu agung, pekerjaan-Mu besar. Sudah ada dari dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Ya Allah Bapa yang Maha Kuasa, terima kasih untuk persekutuan kami di awal tahun ini. Seluruh umat-Mu yang hadir pada saat ini dan dua ibadah berikutnya. Dan bagi siapa pun mungkin yang tidak bisa hadir karena sedang berada bersama dengan keluarganya di rumah, di luar kota, di berbagai tempat. Kiranya juga mereka bersyukur, mereka boleh menikmati sukacita dan yang indah seturut dengan kehendak-Mu. Kami menyerahkan kepada-Mu, Tuhan, semua kami, jemaat-Mu HKBP Yogyakarta, mulai dari anak-anak sampai orang tua, para lansia. Bahkan umat-Mu, Tuhan, yang kami saksikan datang dari berbagai tempat, beribadah bersekutu di HKBP Yogyakarta, berlibur, menikmati keindahan karya Tuhan di kota dan di provinsi ini. Kiranya Tuhan juga menjaga, memelihara mereka. Kapan pun mereka kembali ke tempatnya, seperti Tuhan menghantar dengan sehat selamat ke sini, dengan sehat selamat juga mereka tiba di tempat mereka masing-masing. Kami terus akan menyayangi Tuhan lewat gereja ini, mempersembahkan hidup kami, waktu kami. Kami mendoakan kepada-Mu seluruh hamba-hamba-Mu yang ada di HKBP Yogyakarta ini, para parhalado dan keluarga, seluruh parhalado non partohonan, seksi musik, para pelayan, song leader, slide operator, guru sekolah minggu, pendamping remaja, naposo, semua ya Tuhan yang ambil bagian untuk menata rumah Allah di sini. Ya Allah, biarlah Engkau terus meneguhkan, menguatkan, dan terus memberikan kemampuan lebih bagi semua mereka, sehingga dengan bertekun untuk terus mengambil bagian dalam persekutuan umat ini. Seksi-seksi kategorial, ya Allah Tuhan kami, bahkan seluruh umat-Mu yang hari per hari bersekutu di sini, ya Tuhan, cinta mereka pada-Mu ditunjukkan lewat kehidupan mereka, lewat kesetiaan mereka, lewat kebergantungan mereka pada-Mu. Kami semua memohon pada-Mu, nyatakanlah yang indah lagi dan lagi kepada kami semua, sekalipun masa berobah-obah, berganti silih berganti dari waktu ke waktu. Lewat firman-Mu kami dikuatkan. Allah menjadikan segala sesuatunya indah pada waktunya. Hantar kami ke situasi dan keadaan itu. Berkati bangsa kami, berkati pemerintah kami, berkati kota kami, berkati gereja-gereja-Mu di mana pun, Tuhan. Secara khusus kami menyerahkan gereja HKBP di muka bumi ini. Tuhan menjadikannya menjadi sarana bagi seluruh umat-Mu untuk mengasihi Engkau, mencintai Engkau, menyayangi Engkau dari waktu ke waktu. Peliharakan terus kehadirannya di muka bumi ini untuk mewartakan firman-Mu. Terima kasih ya Bapa. Selepas dari persekutuan ini, kami mungkin akan beraktivitas, saling bersilaturahmi. Tuhan terus memberkati kami. Terimalah doa syukur kami dan nyatakan seturut dengan kehendak-Mu. Dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Kita akan menyampaikan persembahan syukur kita dengan bernyanyi dari buku nyanyian. Sai pagomos ma rohangku manundalhon dosa i, lam paganda marigashu mangulahon patikmi, asa unang rohangkon lalap di portibi on. Sai ramoti ahu Tuhanku, sipata ambaruon, usung ahu di tanganmu, molo suda bohahon, asa las rohangku lam ia ro panjoumian. Jesus, sai urupi hami dohot di ambaruon, paimbaru gogo nami mangihuthon Ho tongtong, pasupasu ma muse na porsea. Ayat 2, jongjong ma hita. Pingkiranku, ulaonku, tau pasahat Ho ma i. Dung on ma na modom ahu, Ho tongtong melamoti. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Ale Tuhan Debata na so marmula na so marpansohotan, Debata na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Na so olo suda do angka taonMu, jala ndang marparbolatan angka ariarim. Alai jempek jala na gabur salpu do taonnami dohot ariarinami. Nunga salpu muse sada taon sian ariarinami, alai ndang salpu ianggo asi ni roham. Dibahen i hupuji hami Ho marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, ala ni godang ni asi ni roham na pasahat hami tu bona ni taon on. Mansai godang do denggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpu i, jala huingot hami do i sadari on. On pe mauliate ma rohanami tu Ho ala dipangolu jala diramoti Ho hami. Dilehon Ho sipanganon dohot paruloson di hami, jala dipasupasu Ho na niula ni tangannami. Angkup ni i, Dilehon Ho do hasonangan tu luatnami, jala dipalua Ho do hami sian parmaraan, diramoti Ho do hami di hagogotan. Tongtong do dilehon Ho barita na uli manondangi hami, asa sanga hami paubahon rohanami. Angkup ni i, dilehon Ho do apulapul tu na marsak, tu na matean, asa unang mandele nasida. Molo huingot hami sude pambahenannami di taon naung salpu i, na maila do hami nuaeng maradophon Ho, ala jotjot magopo ariarinami dohot asi ni roham hubahen hami. On pe binsan disalpuhon Ho nuaeng taon naung salpu i sian hami, salpuhon ma sude pambahenannami na hurang i, jala sesa sude dosanami. Sai hungkupi ma pambahenannami na hurang i marhitehite asi ni roham. Diebati Ho do hami manipakna sataon i, jala diida Ho do lan na so marparbue na denggan di tongatonganami. Sai unang jolo taba, sai pasombu ma hami mangolu anggiat marparbue na denggan hami tu joloan on. Huparhatopot hami do sude asi ni roham jala di bagasan hasarepon dohot unduk ni roha do hami nuaeng mangido tu Ho, sahat tu Ho ma hami on sude. Sai togutogu jala ramoti ma hami on. Sai togutogu jala ramoti ma hami di bona ni taon on, songon i ganup ari, asa pujionnami Ho di taon na ro on. Patuduhon ma ganup ari tu hami dalan sidalanannami dohot ulaon siulaonnami. Sai pasupasu ma hami jumpa marpungu di bagasmon, di parsingkolaan, songon i dohot di bagasnami be. Sai tumpahi sude parjamita, pangajari dohot na paturehon na marsahit, songon i dohot na pinasahat tu nasida. Sai ramoti ma na manggomgomi hami, tatap ma saluhut na tarsosak, na pogos, na dangol, na so marama, na nileaan ni halak. Unang loas nasida hona rupa, alai patuduhon ma tu nasida asi ni roham na so mansohot i, asa rap marlas ni roha hami sogot di hasonangan di lambungmu, di inganan na hot ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame jala hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Huria ni Tuhanta, angka amanami, inanami, mauliate ma di parsaoranta di bona ni taon on. Sian hami na manghobasi, dohononnami ma selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Masijalangan ma hita di ingananta be pasahathon hata selamat tahun baru. Horas.